Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sakanani tongthokma. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario lama bachaja. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma. Train bai chwng ONGC o kam samung tanglaimani, hwnkhe SK para twi ayango Longtrai torao bumrok oko tei koyekta char pasta brush na tongma ta. Hwnkhe brush hina hin thangwi borok sorbai tongo bini emna khai. Hwnkhe bobo logi thango hwnkhe charok rwna phailai khna yang SK para somni o. Hwnkhe phaithani train phaima sai maya ta khe turning tongo. Hwnkhe aro chaka hap thangkhe bwskangni gari bag bo riliya kunu bole achomsa nugwi ri bo nervous wngkhna ta. Hwnkhe gari gana phaiphuru iko mo je ta oro thwinai mama Bupen hwnkhe bo khai bakhlai phano wrong side o bakhlai jak wng thangkha. Hwnkhe tai masa Bishal khai saka twi bakhlaima bo khai right side o bakhlai thangkha, bo khai banchikha. Hwnkhe mo mama khai doga phiyogwino bo nokhormani driver no banchi rwna bagwi sai kono thangthani bo thwikha ta gari bai ukowi. Mo je thwinai, bo kha agi bo da obo hai khai, mane ONGC. Mo mama song khe to, mama Dinu song khe to borok tender narwgwi khaio. Moni. Iko tabo je, tabo ni mo, mama Bupen. Mo mama Bupen song khe to borok bo samung khaio, agini hai kheno khaio. Gotona tabo je bini logi je thwinai toglani hinmani. Amo khai bwtwi wngkha? Amo bo thwikha, yatherok bokhorok rok baikha, amo khe driver ta. Tei khoroksa bachinai hima kha? Amo khe Bishal ta. Bong para gana gana no. Wngkha bwswk rok boyas na borok ni? Thwinai ni 25 bosor rok nani cherai nok. Kaijak da bo? Kaijak, cherai mangnwi tong pho. Tabuk je nini mama Bupen bini khai, bini bwsa rok tong? Bini bihik bwsa tongo, chwla mangnwi, bwrwi masa. Kusu kaijak kho, tei kaijak bai kha. Chwla mangnwi, bwrwi masa. Acha, khe tabuk je nini mama Bupen ni, o je bo wngmani ta, bini bihik song khe bwswk boyas wngbai khna? Bini bihik song bo bongni se 55 rok wngkhna, hwnkhe bongni rok wngkhna atwi no, atwi 50 rok atwi rok wngnai ta. Gotona khe o je train bai no pura bwskango no nuksla maliya borok atwi da? Train nuk phano bathak maliya, mane bag bo, bo bag rikhe banchikha muta bwskang saka phaikha muta, bo bag bo rina kwrwi kha hwnkhe aro train ni lukorok sao, officer rok bo kisa misa samani hwnkhe khnamani aro train ati 1 kilometer rokni gana rogo phaikha hwnkhe train ni tak tamo machine tong hwnla tei start off wng thang pho start rimaya gari. Start se naiya ta tai. Kasa gana rogo phaikhai. Ati wngwi bo gari ni bagwi se bo gari ni bakhlai khe bini jan banchikha muta. Hwnkhe mama Barricade kwrwi da train lama o? Na SK para o amo over bridge swnamjak phano paiya kho amo saka twi. Over bridge swnammani pillar rok khaijak no paiya kho ta. Gari o koi jona tongmani amo total borok? Gari borok mo mama Bupen ni bwsla tongo masa bono aro bo supervisor ni kam khai tongo. Bo khai ayang bolongo side o ko brushing party rok bai thangjak. Hwnkhe borok yango driver masa, Bishal hwnmani gari driver tai mo mama ta. Joto tin jona ta? Borok oro khorok bwrwi o kwtham thwikha, khorok bwrwi. Driver bai. ONGC ni authority rok pho phai? Borok bo iko je chubasak chubai rok borok no khaio. Financially kuno help telp rok nai? Ati rok to sao help rok khaina pho borok bo. Je mansak jora tei borok khainai ta. ONGC ni ojama rok o thwima jaga pha phaikha mane tabuk taksa jora tei. Oro da? Oro khe to phaiya borok je nangsak iko aro ni hoiteno borok salaiya khe gari rok borok mangno. Miya thanai rok bo tongna jaga rok borok no nai rikha. Hwnkhe gari da borok emne chuwak nwngjak rok da? Phungo se mai rok chalai khe se nokhormani mo mama khai, a dino se thamani bo. Kam swlabwi mani. Hwnkhe dibor o khai dibor ni tereno a ukoni Silchar tereno express bai khe bo thwikha ta. A thwikha ta. Khe a je Bishal samani hinkhe bo no aro banchinai ba bo last je gari uri thamani pore bo naituk naikha bo hwnkhe o mama Dinu no khai side o dereno urijak piring poreng tongwi kha ta urijak thangwi nugwi bo khosamani twi da tamo bo sanka thaisa khwaksa wngkha bo. O twi hin sana khe bung tamo? Mama Dinu. Hwnkhe mota masa mama Bupen hwnkhe bobo dereno no urijak naitukgwi thang nugwi mani bukhuk simi bono khe khwaksa nukhe dom laikha. Hwnkhe gari tala rok tugwi thangwi. Hwnkhe driver jokhon tei gari bo teren phaiwi uko khaino nokhor maya wng tongphuru khe mama to already nokhorjak chipo hwnkhe driver no bansi rina bagwi bo tasa thangwi bono yak romwi soka ta driver no nokhor nokhor di hinwi. Dai nung bwla borok wng to. Hwnkhe nokhor di hinmani a driver bo nokhor ya khe bobo driver no sona thang tini kharwi maliya. Atingwi yang ayang ni teren phaikhe bo gari bai gari thukur chakhai a chini gari bai no nangwi uriwi bo thwikha ta. O, gari guri thangkha ta teren nangwi? Gari aphuru kai bini sago nangkha ta? Bini sago sap sawi bo thwikha ta. Atingwi yang ayang wngkha khe bo borok uriwi. Hwnkhe nini sinimung kai tamo? Ani mung Rohit Debbarma, ang Phalgunabari ni. Nwng bo borok bai baksa samung kha? Ang bo samung tango, ang khai a dino thaya. Aswk bagwi hinwi kam kom hinwi thangjaya chwng a dino. Chwng room o no tonglaio. Thwinai rokni kami borok borok kiya kaham khe sakha? Oro driver ni khai Toglabari. Iko Nutun Toglabari, Phuchebri. Hwnkhe yang tai kwnwi thwinai mama Dinu ni hwnkhe iko oro Phalguna. Kwnwi ni no Phalgunabari ni. Mama Bupen bai. Hwnkhe a iko Bishal ni khai bo Toglabari no. Khoroknwi Togla ni, khoroknwi yang Phalguna ni. Yang ni. Hwnkhe a supervisor tongnai khe mo mama, mo iko oro ni ta, mama Bupen ni bwsla khe bo khai ayang o side naina thangwi bo khai iko banchi kha ta. Gari o kwrwi ta bo? Gari o kwrwi ni yok kha ta bo. Thik ase. Nogor Bagan Bazar lai drop, bridge par drop yagra ni. Bo khai gari accident wngmani pore norokno kuno help da khaika ba o je thwinai rokno? Gari accident wngma pore ko yang aro je tongnai supervisor rok phone khaika, phone khaimani bo call rok romya kho, busy khiklaijak kho. Obo gari kheno naikha hin? Gari bo kuno uko naharjaya kho. Tak bajak na kho? Rail police rok bo sao amo naharjaya, bejal rok wngnai hin sao borok bo. Malik phone busy khiklai tongjak. Malik khe Tiprasa da na bong borok? Wansa, wansa ta. Bung rok da ma? Bumung khai tang sungya, chalokna khai tang sin borok namo. Hwnkhe paran bung rok maya, paran bung maya phano? Para ni bung amo ko Santinagar, romjak jat. Santinagar ni ta? Jat bridge par wngwi yagra malai mani. Bini nok ta gari malik ni? Gari malik jat first nok bini no. SK Para, abo Dolai Tripura klaio. Aro o kaisa ogoton wngkha. O je ogoton wngnai rok, borok wngkha ONGC ni worker. Borok samung humung paiwi bongni camp o phaitani o SK Para o sok paikha hwnkha hwnkhe no. O borok kwtham train bai barijagwi thwikha hai gari ni obostha. Borok kwtham to thwikha ses. Gari pura ses wngkha. Gari kurba kwrwikha. Higaino ayang Silchar hwnkhe Agartala ni rail. At kaisa o train Bolero khai. Haino je Bolero ni dalao kanairok khoroknwi, khoroknwi bising khoroksa khai kuno rokom bakhlaiwi banchikha. Hegai tei khoroksa Bhupen Debbarma, bo khai kisa boyos bo wngjak, bini boyos kom wngmani, kom manino 60 rok kawano, hegai bo khai bakhlaikha, bakhlai phano wrong side o bakhlaijak tini haga. O rail bwkhak bakhlaijak hwnkhe rep thutai tha, thutai akoi bo aro bo langma sokha. Hegai tei driver bai kanai bo wngkha Dinu Debbarma. Bo wngkha hwnkhe aro bakhlaina bo sujok kwrwikha, driver bo bakhlai maliya, bakhlai maliya hwnkha hwnkhe rel bai mukhu mukhi wngwi borok arono langma chokha. Langma chokha. Hegai langma chonai, langma chonai khai to jagao no langma chokha. Hegai Bhupen Debbarma bo bobo jagao no langma chokha. Hegai Dinu Debbarma hwnkhe jokhon amtwi accident wngwi kha hwnkhe no borok gana gini kwbangma khai phaikha. Phaikha hwnkhe rel bo bwthak kha phone aphuru khai. Bwthak kha hwnkhe olo khai nailaikha, sabo sabo tamo wngkha nailaikha, hwnkhe Dinu hwnkha hwnkhe bo khai jokhon bono garini kari o hwnkha, kari phuru kisisa bini langma nurukha, hwnkha hwnkhe no bono kari akoi pam rilaikha, langma da nahasano hwnwi, hwnkha hwnkhe no olo khai jana jani wngkha hwnkhe fire service rok phai akoi a kwthwi rokno tanglaikha ta mono hospital o. Hinkhe eko aswk no ta. Hinkhe mo oro je borok kuthum naima khai mo khai Dinu Debbarma ni nok, mo thai wngkha Akrabari BC, hinkhe Phalguna kami. Tabuk eko tabuk no ang phone khai paio, phone khai borok tabuk Atharmura Mungia bari kasa kaisa bo phai sok paikha. Hinkhe tei adha ghonta ni kisa light rok rokono phai sok pai na. Hinkhe sok paikha hwnkhe no bono chini je riti niti twi bono chwng samung khlai lainai ta. Mo je accident wngmani abo khe miya ore khobor mankha? Abo miya no khobor mankha. Oh. Miya jokhon got rangkha hwnkhe no oi je gari ni bakhlai je yoknai o cherai, bo phone khai hoka ta. Oh. Phone khai hoka hwnkhe no yang ni bini attiyo sojon rok thamaikha, takhuk bukhuk rok thangkha, thangkha akoi jogajog khaikha, duita gari thangkha. Thangkha akoi borok jotono hospital thang akoi naikha, nai akoi hwnkhe hospital bisingo twlang thangkha, hwnkhe mo tini sombhob ya postmortem khainani, hwnkhe khwna postmortem khaiwi nokno hand over khai rohor hwnwi. O je thwijalangnaini nukhungo kai bwswk borok tong? Emne bini nukhungo tabuk bwsajwk khoroksa tongo, bono khai kai rohorkha, tei bwsla khoroksa, o bwsla baino tongkho, hinkhe bwsla no khai kai maya kho. Hinkhe bupha bo prai 80 ni urde ba kaisa tongo. Bo bai tongo? Bo bai ya, abo khai bwta bai tongo. Acha, hinkhe bini bihik tongo? Bihik tongo. Buma khai kwrwi kha ta. Oh. Thik ase, hambai. Hinkhe amni sinimung khai? Ani mung khai Girindra Debbarma. Mo amchaini no? Mo amchaini, mo para ganani no. Chwng ekui sap parani borok rok ta.